אינעם שלום עליכם קולטור צענטער אין בראנקס קומט מען זיך צונויף איינמאל אין חודש צו הערן א לעקציע אויף אידיש און געניסן פון א מוזיקאלישער פראגראם. דעם עלפטן נאוועמבער 2012 האט דאקטער מרים אייזיקס, לאנגיאריגע פראפעסארקע פון אידיש ביים מערילענדער אוניווערסיטעט, גערעדט אויף דער טעמע זייער היים און רייך און היימלאזיקייט, זייער א וויכטיג. משפחה כראניק. ער איז געווען א פשוט'ער נישט געלערנטער מענטש, און מען דארף צוגעבן קאנטעקסט היינט צו טאג, אזוי צו געפינען א באלאנס, זיין ארויסקוק אויף דער וועלט, מיינע, און וואס קען מען שאפן מיט דעם, ווי אזוי קען מען געבן צו פארשטיין, און ס'דא א יונגע פרוי, איך שרייב מיט איר איצטער, זי ארבעט פארן אונא, מיט פליכטלינגען, מיט היימלאזע מענטשן פון איבעראל, און ווען איך האב געשריבן וועגן מיין משפחה האט זי געזאגט דאס איז זייער וויכטיג איצטער אז אלע זאלן פארשטיין וואס דאס איז צו זיין אן א היים. און ס'איז אינטערעסאנט, אויף אידיש און אויף ענגליש האט homeless און היימלאז פארשידענע באדייטונגען. אויף ענגליש אז מ'זאגט homeless טראכטן מענטשן וועגן מענטשן וואס זענען דורך זיך אן א היים, טרינקען אפשר אבער האבן פראבלעמען, אבער אז מען זאגט אויף אידיש היימלאז פארשטייט מען אז דאס איז פשוט צרות. איז איר האט א גאנצן כתב יד פונעם טאטן? יא, ער האט געשריבן איין יאר איידער ער איז געשטארבן, אין 1985 האט ער אנגעשריבן צוויי קליינע העפטלעך פול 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 מיט אסאך אינפארמאציע, און איך האב זיי איבערגעזעצט פון אידיש אויף ענגליש, און איך וויל טאקע זיי ארויסגעבן אלס א בוך, ווי א בוך, און אויכעט שרייבן מיינע אייגענע זכרונות וועגן ביידע זייטן משפחה, צו געבן מענטשן צו פארשטיין וואס דאס איז אונזער געשיכטע, און ס'איז נישט נאר א געשיכטע פון צרות, נאר אויכעט טאקע ווי אזוי צו שאפן א היים. מיין טאטע האט געקענט למשל מאכן מעבל, און ווי מיר זענען נישט געוועזן האט ער פארפלאנצט זאמען אין טעפלעך, און מיר האבן געגעסן צוזאמען און געפינען אנדערע אידיש רעדנדיגע מענטשן, און ווי מיר זענען געווען איז געווען היים, יא, אזוי דאס איז וויכטיג צו פארשטיין. שכוח. א דאנק. דאקטער אייזיקס האט ספעציעל גערעדט וועגן איר טאטן און זיין לעבן און זיינע פארשיידענע היימען. און זיין מזל איז, און טאקע ס'איז גוט צו קענען שפראכן, ווייל ער איז געווען א קינד אין אונגארן האט ער זיך אויסגעלערנט גוט אונגאריש, און דעמאלסט האבן די רוסן געדארפט האבן עמיצער וואס קען אונגאריש, ווייל זיי די פראנט איז דורכגעגאנגען אין טראנסילוואניע, רומעניע, ווי זיי רעדן אונגאריש, און די אונגארן, די מאדיארן זענען געווען גוטע פאשיסטן מיט היטלערן, אזוי איז ער געווען א דאלמעטשער, אביסל א שפיאן און א דאלמעטשער, און אריין צוריק קיין אירופע, אזוי נאך דער מלחמה האט זיך געענדיגט, ער איז ארויס פון סאוויעטישן ארמעי אין פוילישן ארמעי, און פון פוילישן ארמעי האט ער אנגעהויבן צו זוכן משפחה, ווי איז מיין משפחה? און ער קומט אן קיין איסטעריק, קיין אוסטשיקע דאלנע, און אין זיינע מעמוארן, ס'ברעכט מיר דאס הארץ צו ליינען וואס ער האט געהאט צו זאגן, ווייל ס'איז אזא צי פאר אים, ער מוז גיין דארטן, ער מוז זען אליין מיט די אייגענע אויגן, ער האט דעמאלס געהאט צוויי היימען, איין היים ביי די מאמע און אן אנדערע ביי זיין פרוי און קינד, און ער קומט קודם אן אין געגנט פון איסטעריק, און ער באשרייבט ווי ער קען יעדעס ארט ווי ווי זיין ווייב'ס משפחה האט געוואוינט, און איצטער איז נאר א פעלד, און ווי זיין אייגן היים איז געוועזן, און איצטער נאר א פעלד. און ער טרעפט נישט קיין איין איד, נאר א באקאנטער אוקראינער דארטן דערציילט אים וואס איז געשעהן אין אוסטשיקע-דאלנע, און די פרטים קענט איר שוין אלע, יא. אזוי אז האט ער געמוזט ווידער מיט די, ער פלעגט זאגן מיט די פיס אויף די פלייצעס, און ווייטער. צווישן די לידער מיט וועלכע די זינגערין שרה מייערסאן האט מהנה געווען דעם עולם, איז געווען דאס גנבים ליד, נאר נעמען, נאר נעמען. איך האב נישט קיין שאלה. איך האָב נישט קיין בושה. די פּראָפֿעסיע איז מיר געקומען בירושה. איך זאָל נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. איך זאָל נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דירי-דיי-דיי, ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דאַם דאַם. ווער האָט נישט געקענט מײַן מאַמע זלאַטקע? וואָס יעדן טאָג פֿלעגט זי אין אַן אַנדער יאַטקע. חלילה נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. חלילה נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דירי-דיי-דיי, ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דאַם דאַם. און פֿון מײַן טאַטן האָט יעדער געהערט, איציקל פּאָפּעדניק, וואָס האָט ליב בלויז פֿרעמדע פֿערד. ער מיינט נישט צו גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. ער מיינט נישט צו גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דיי-דירי-דיי, ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-באַם-באַם-באַם. און מײַן שוועסטער האָבן אַלע געקענט, חנהלע די קוריצע מיט די לאַנגע הענט. זי פֿלעגט נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. זי פֿלעגט נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דיי, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דירי-דיי-דיי, ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דאַם דאַם. איבער 100 יאָר וועל איך אַלע מײַנע קינדער איבערלאָזן אַ צוואה, יעדערן באַזונדער, זיי זאָלן נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. זיי זאָלן נישט גנבֿענען, נאָר נעמען, נאָר נעמען. ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דירי-דיי-דיי, ים דירי-דאַם דאַם דיי-דירי-דאַם, ים דירי-דירי-דירי-דאַם דאַם דאַם. אַ דאַנק. נאָך אַ פֿײַנע קולטור-פּראָגראַם בײַם שלום-עליכם קולטור-צענטער אין בראָנקס. אַ ייִדיש וואָרט, אַ ייִדיש ליד, וואָס דאַרף מען נאָך? מיין פרוי נחמה האט ס'איז דא אין אמעריקאנע אויך אזוינע מעשות. אוודאי, אזויפיל, פארדעם מיט די פרוי פון אינדיע וואס האט געארבעט.